Hnub no yog ib hnub xaus peb caug nyob hauv Npas Lus na. Kuv yog Txhaj Huav xeem Ham nyob pem Los Us. Zoo sab ntau, yog xyoo no yog lub xyoo tshab yog luav xyoo. Xyoo no txug rua luav xyoo tau tas peb Moob thoob plawg qhov txhua chaw peb lub sab tu lawm. Peb koom sab npaaj lub peb caug lug noj ib lub xyoo ua ke. Cov nyob Nplog teb thiab cov nyob Thaib teb noj tib lub sij hawm, ces zoo sab tshaj plawg na. Yaav no rua tod, txwv txhua txhua xyoo moo thov kom peb nrhav lub caij lub nyoog noj peb caug kom yog lub caij nuav, thiab kom peb cov Moob nyob ntau lub teb chaws xws li teb chaws Amelikas, teb chaws Suav, teb chaws Viaj Nam, Thaj Maj, teb chaws Australia, cov teb chaws kws tas muaj Moob nyob na, muaj Moob nyob, mas thov kom suav dlawg lug noj peb caug yog ib hnub, yog ib lub hli, yog ib tug phom xom. Mas hnub no peb cov nam tsev, luas yog nam tsev cov txiv tsev, txhaj paub npaaj tej khoom noj peb caug ua peb caug no. Yog peb suav dlawg lug noj ib hnub li no mas peb tej tsoog tej tsho kws peb npaaj lug ua yuav naav, yuav naav ntawd yuav muaj nqe heev. Es peb yuav tau naav thiab peb yuav tau muag yaam ntau tshaj plaws, yog peb le khaub dluag ris tsho Moob. Yaam thib ob, tej ntawv xwm kaab tej xyaab tej ntawv txhua yaam los peb yuav tau coj lug swv thiab peb yuav tau coj lug muag ua nyiaj ua txaj ntau kawg nkaus. Es txhaj li lom zem yog lub naj lub xyoo txhaj yog peb lub caij tsab peb caug tag tag. Ua raws li thaum Moob sib ncaim, ib leeg mus nyob ib lub teb chaws lawv kuv tas Moob coj lub peb caug mus ua pam tag nrho lawm. Xaav noj lub hli twg los noj, xaav ua lub caij nyoog twg los ua, ces pum tau has tas suav dlawg siv lub caij nyoog nuav lug muab lub peb caug coj lug muag ua nyiaj ua txaj, hab rhuav lub peb caug nuav, rhuav lub peb caug nuav, rua Moob ua paab ua pawg, tsi sib hlub, tsi tau lug noj luag ntxhi, nyob luag ntxhi, tsi tau kev lom zem. Kuv lug tshaaj rua suav dlawg cov tau saib hab tau pum lawm, kom mej suav dlawg noj qaab nyob zoo hab suav dlawg nrug zoo sab tas xyoo no los lwm xyoo xaab xyoo peb suav dlawg yuav ua lub peb caug moog xwm yeem hab yuav yog ib lub caij ib lub nyoog ib lub nub peb tau ua ntawd. Zoo le xyoo no zoo lawm na, kuv ua tsaug rau cov ua noj peb caug xyoo no, cov nyob Nplog teb, Thaib teb, nyob Amelikas teb kws suav dlawg noj ib lub caij hab ib lub hli, zoo sab ntau rua suav dlawg lawm. Suav dlawg mam mam coj cov kom lug noj ua ib lub caij na, txhob nyiag noj nyiag na. Kuv lug muaj no xwb, ua tsaug ntau, zoo sab.